Finally, non Assam along puthot online toilet ka fly la bangge cheng ponik bomlo la penili ki damtang hustame WhatsApp la pen Facebook long stame nili ki post pondo la penili hoda ke post pen penang anabang pu abang fitum bangke nang contact iglo na apply pitha la pen link ka fly link stame nang ki hang tum penang ando igolo la pen ka comments tame nili ka mate SMS tame nili ka reply dunde si ki ong athema WhatsApp long penang SMS nang lela si mobile bang ta hang ponek dela la pen nali tum matha ni pini la so video long nali tum han nangke wan pi bang la so puthak la je ko son si toilet nali tum mina mata apply thexima la pen apply nengzima la pen links ta nali tum la so video description along si long ponik po la si la so YouTube channel long jong si nang ka humri milang pole ka chihon pen nali tum subscribe igon la pen latest update nali tum kilong wer ja fan belajan theklangi ada stame berpon igdernon tang non patiek pen koson se ka apply poneng zima la pen documents koson se ka upload neng zima la so details non lang polona la pen a video long le chethan polona apply neng zima la so puthak dak chethan polona nali tum jong si kedam tang hot stame registration ik allo polotang te nali tum login ji fan afrangsi da nali tum mobile number la pen la get OTP along beri ko mobile number fill up that benefit get OTP beri ko la pen OTP nang litum da kipidun mate registration hot kipidun a mobile number along OTP nang lepo hala so OTP ba nang litum la enter OTP po theklungji la so dim beri nang po la pen OTP fill up that benefit puthot nang litum la security code bang theklungji la so security code nang litum la enter security code la so dim ber nang po la pen security code la bangke abataitin sidak change la pen nutina mobile lang si kapre gi security code bangke la pen nalitum security code OTP berpon ik alo putin nalitum la sign in long berpon ikon la pen la sign in long berik det pen fit up ranga process ni nalitum panan than pachini pon ikpo la pen sonalam nalitum jong si registration silang puda prang si nalitum registration nangsi registration koson se registration ning mala so video ni lika upload tang do nalitum dampen langdam ikon la penon dak sign in that benefit apranga process bang nili nalitum panang than pachini pon ikpo sign in long bear that benefit nalitum amen la pen nalitum mobile number la pen nalitum nali address la dak thek pon long ikpo la pen nili dak blurs da mi pi pon ik delo dak nili personal details do ko matse la pen non akimi kai fly ji fa nalitum la put thek long ji 3 line la sodium nalitum bear pon igon 3 line long bear pon ik det benefit nalitum da hini option thek pon long ikji isi bangke new application la pen isi bangke puthot bear la bangke view application adim la bangke nalitum nangli ka ansi bang ko an pan maka apply pila so details bang nalitum langji punte la view application lang pon ignang po la penona kimi se apply pulte la new application be tok du chi la so dim nalitum berpon ignang po new application on berpon that benefit da application of form mang dak ching pu pon ikpo la pen screen along thek polongji eligibility criteria of beneficiary details dak tok pon igatlo komatum sida eligibility ma kalima la bangke la pen ka fill up ji afana litum dak new application of form dak ching pu pon ikpo la pen IHHL mate IHHL application form lo la bangke la pen ka fill up nengji la bangke kichengsi nalitum la thelongi la star ke do an la bangke nalitum fill up nengji kinang sot lo la pen kichengsi da ke automatic dak Assam do ikpo la pen district bon nalitum dak pen select ponang po la select district podim nalitum berigon la pen ko so district manalitum select ji so select ponigo la olom song ho channel la pen puthot district select ik det benefit dak select block dolang la blocks da menalitum mate block amen la select nang po mate tok ik nang po la block la pen la select block podim berigo la penalitum ko so block ma la banalitum dak pen chongwai pon iko example hauragat la pen block select ik det benefit puthot nalitum thek thulong lang panchayat amen la so panchayat manalitum la select panchayat podim ber pon ignang po las ke tok dim theklongji select panchayat adim ber pon ik det benefit hauragat lang fer lang hin mahamaya nomati nili example dang nomati select pon iglo la pen nomati nalitum la block diak tha panchayat
district lapen block amen panchayat nalitum dak pen select pon igdet benefit mate tok igdet benefit puthot dak pen rong amen mate village name nalitum select nang po la select village podim nalitum doizi la sodim nalitum berigon lapen koso village ban dak pen nalitum thek pon long igji nalitum arong amen nilida example afan riso rong pi rong nilida select pon igno mate ber pon iglo lapen village select pon that benefit nalitum la habitation name technology mate nalitum la select habitation la sodim nalitum ber igor lapen automatic dag riso rong pi rong nalitum ko so rong ma ka select la soteng amen dag do iko mate asap so cheptek chata ligji lapen la complete la select igor lapen la bangke number A lo lapen la sodim ka select pon ke ka fill up nang zila bangke district lapen block amen lapen panchayat amen village name habitation la chok lim lo pulo tangte nalitum section B toilet owner particular la bangke dak details fill up nang po lapen komamen pen sikai apply mala so abang phu mate abang payment dak tok ing nang po kitong nang ji amen la bangke aadhar card long koson ma amen do la so men sidak bang fill up nang po lapen puthot aadhar number nalitum la sodim ber ing nang po aadhar number ber igdet pen afit nalitum la so box along puthot nalitum ber ing nang po la check box bi la sum dak ber ing lo puthot sum blue pen color do ikpo lapen dak ber de pen afit nalitum la verify aadhar number puduji la sodim nalitum ber pon igon ber igdet pen afit dak green tick do po verify lo puthot do po lapen ka apply back father name kalte husband name nalitum dak pen select pon lang po lapen puthot father mate husband name select igdet pen fit gender ba nalitum select pon ignang po male ma female ma nalitum da examples chongwai pon ikon lapen puthot gender fill up that pen fit category la bangke nalitum select category long ber pon ikon BPL APL la nalitum dak pen chongwai pon ikon lapen son thak BPL chongwai pon igdet pen fit nalitum sub category la bangke fill up nang ji ta kinang sot lapen sub category fill up ji afan la so box song ber nang po select sub category nalitum ST SC la bangke nalitum ki ber nang ji kinang sot lapen card type la bangke aadhar card se do po dage kapek card bangke chongwai long leno lapen card number da automatic chi fill up tangsi to pon ik pojong si nalitum la so option verify aadhar number podim ber pon igdet lote lapen puthot ka fill up pon engji la bangke dak mobile number bangke pin engji kinang sot lo lapen email ID la bangke pi tamme pp tamme chok lapen puthot nalitum dak address mate nalitum arong men tok ignang po lapen puthot kijut si lo la section C la bangke nalitum ka fill up engji la bangke important lo afrang si dak IFSC code ber pon igon nalitum bank account long thek long ji IFSC code la so code ber lo pulote name of the bank amen stame chifla pikpo badlapen branch daga details lapen branch address and dak chifla ponalitum just IFSC code le berlo plotangte la high details manalitum fill up jok plot po bank state lapen bank district la high ke lapen nalitum puthot ka fill up ponengji account number la bangke nalitum dak pen ka fill up nengji kenang sot la account number la bangke nalitum dak ber igete puthot confirmation je afan la so account number thot ako nalitum la dak ber pon ignang po lapen account number lai choklim lo pulotang te nalitum dak scan it first page of passbook mate nalitum account la bangke dak pen ka upload nang jikinang so upload je afan nalitum la dak theklongji choice file put theklongji la sodim ber igon ber iglo pulte dak nalitum theklongji ko so file long sin toma lapen nalitum dak select pon igon lapen photo nalitum photo size la bangke dak 200 KB nangji lapen puthot dak dur ke tok dotla dak support la bangke PDF lapen JPG mate JPG PNG and CL outside lapen photo la bangke clear ping nangji clear je pulta alang litum application bangke reject pon plot ta thek pusi ladak bang image must be clear and size less than 200 KB passbook of applicant lason se dak tok pon lo lapen nalitum la fill up tang thai photo ta upload alo pulta nalitum la apply podim theklongji la sodim nalitum berpon iknang po
lapen a5 along bear that benefit puthot loading pon ekpolam so loading that benefit screen alone nalitum dak thek pon long exe your application submitted successfully. Kindly note the application number bang dopon iglo lasila bang ke future use phano mate future reference phano lapen nalitum kipido na mobile number long stame sms nang le ekpo je nang li ke application ne submit add lo pula son SMS na itum mobile long stame na chiklang ekpo lapen koson si apply that benefit koson si ke check nang jima application accept alama accept sema la so details tame ni lina litum ma fanang than pichini pon ekpo mo next a video along la si pinia video la ma chethan chet ma si pina anding no lapen ka apply thek thetum anbang ke nili fana hombre gon nilis tamina litum hana chirab don ekpo lapen video la bang nali tum kan ma share pon egon ke long le bang afida lam nas tami ka try don sikime matlab bor idon sime mo afrang ke success data thegi mine nasinali tum stame ninghang tum bang fly egon nasipinya video long bang lan challo do me thang me kadu ka ve karbitish 2.0 youtube channel long kelang rado on first tame nili hen pen kardom to change